IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Umabot iti 586 amanalon ken mangalap tina benepisyaran ti Pinansyal at Tulong manipod iti Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk Program ditoy probinsya. Dagiti na ipayan ti Tulong ket manipod iti ili ti Kurimaw, ili ti Badok ken ili ti Paway. Tunggal maysa kadagiti manalon ken mangalap ket nakaawat iti 2,325 pesos nga umabot iti 1,385,700 pesos ti kabuklan at tulong tinaipaaya. Gagam ti programa a direkta at tulungan dagiti maseknan tapno malaganan wenno maalayayan ti epekto tinangato a magatang ken adday ti pagkautanda no agkasapulan para iti panagtrabaho dagitoy. Tinaawat a cash assistance ket mabalinda nga usaran nga igatang iti bini, abuno, krudo wenno gasolina daduma a kasapulan iti panagtalon ken panagkalap ken kanayunan a gastuson iti inaldaw-aldaw. Kabayatan na nakipaset ni Congressman Angelo Marcos Barba iti nasao a distribusyon. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.